الحمد لله بما هو أهله وبما يرضيه، والصلاة والسلام على خير الورى وخير من دب على الثرى محمد بن عبد الله، وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، بعد أن انتهينا من الباب التاسع الاعتكاف وليلة القدر، قد انتهينا من أول 5 أبواب. نكمل اليوم حتى نكون قد انتهينا من الصيام كامل إن شاء الله في رمضان. نأخذ الباب السادس والباب السابع. اليوم نأخذ الباب السادس وهو صيام النوافل والتطوع. Jadi kemarin kita sudah belajar bab ini pada kitab puasa ada 9 poin, 9 bab. 9 bab, ada 9 bab di mana aslinya harus berurutan, tetapi karena sudah menjelang 10 terakhir maka beliau mendahulukan setelah 5 masuk ke 9 dan 8. Sekarang kita masuk 6 dan 7. Ya, karena kemarin khawatir nggak sampai waktunya. فنحن أوشكنا على نهاية شهر رمضان. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم فيه من المقبولين، وتقبل الله سبحانه وتعالى عملنا فيه. فحتى نكون من أصحاب باب الريان إن شاء الله، باب الصائمين في الجنة، لابد أن نعرف ما هي كيفية صيام النوافل في غير رمضان، ما هو المشروع منها وغير المشروع، لأن هناك بدع. هذا هو موضوع الباب السادس، صيام النوافل والتطوع المشروع في الإسلام. Jadi mudah-mudahan kita masuk dalam ahli surga yang masuk dalam pintu ar-rayyannya. Dan sebelum itu, sebelum kita mudah-mudahan Allah menjadikan kita ahlu rayyan, maka kita harus tahu dulu tapi nih tentang syariat-syariat puasa khususnya selain di bulan puasa, dan apa yang menjadi hukum-hukum di puasa sunnah tersebut. طيب، السنة الأولى وهي أفضل الصيام، لكن لمن يستطيع فيشرع للمسلم أن يصوم يوم ويفطر يوم، وهذا صيام نبي الله داود صلى الله عليه وسلم، وهذا أفضل الصيام بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في الصحيح. ففي الحديث عن عبد الله بن عمرو قال: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنني أقول والله لأصومن النهار، أي كل يوم، ولأقومن الليل لا أنام ما عشت. فلما سأله النبي صلى الله عليه وسلم: أأنت قلت ذلك؟ قال: لقد قلته بأبي أنت وأمي يا رسول الله، يعني أنت أغلى من أبي وأمي. قال: فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر وقم ونم. فقال له النبي: صم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة ب10 أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. إنك لما تصوم 3 أيام من كل شهر، السنة فيها كم شهر؟ السنة فيها 12 شهر. 12 في 3 36، والحسنة ب10 أمثالها 360، والسنة 360 يوم، إذن مثل صيام الدهر.
فقال عبد الله بن عمرو بن العاص: يا رسول الله، إني أطيق أفضل من ذلك، أنا عندي قوة، 3 أيام لا تكفي. فقال: صم يوما وأفطر يومين، صم يوم وأفطر يومين. قلت: يا رسول الله، أنا أطيق أفضل من ذلك، أنا عندي قوة إن شاء الله. فقال صلى الله عليه وسلم: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه السلام، وهو أفضل الصيام. فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أنا عندي قوة أطيق أكثر من ذلك، إنني أطيق أفضل من ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك، هذا أقصى شيء، هذا الماكسيمم، الزيادة عن هذا تنطع. والحديث في البخاري. تفضل. Baik, yang pertama beliau menjelaskan tentang puasa sunnah atau nafilah yang paling afdol, yang paling baik menurut syariat. Di mana puasa ini adalah puasa yang kita kenal dengan puasa Daud. Nah, di sini diceritakan dari Ibnu Umar bahwasannya ada seorang laki-laki yang mengatakan, sungguh aku bisa berpuasa pagi dan bisa berpuasa terus-terusan, dan aku terus-terusan juga setiap malam bangun untuk mendirikan malam, ya ini sholat malam maksudnya. Tetapi ya, Rasul mengatakan bahwasanya jangan kayak gitu, silahkan puasa dan berbukalah dan beribadahlah malam hari, kemudian tidurlah. Nah, tapi beliau bilang, saya mau lebih baik daripada itu. Kemudian dibilang lagi, oke, kalau kayak gitu silahkan puasa 3 hari dalam 1 bulan. 3 hari dalam 1 bulan. Tapi intinya dari hadis itu orang tersebut selalu minta yang lebih baik. Setelah itu Rasulullah mengatakan bahwasannya tidak ada, makanya saya berikan satu lagi apa? Puasalah seperti puasanya Nabi Daud. Kemudian orang tersebut berkata, saya masih bisa lebih baik insya Allah. Tapi kata Rasul tidak ada yang lebih baik kecuali puasa Daud tersebut. Nah, makanya dari situ sunnah puasa Daud maksudnya adalah sunnah yang paling baik, tetapi dengan syarat memiliki kekuatan. Dari hadis di sini ya, sunnah itu. السنة الثانية، إذن أفضل صيام التطوع صيام نبي الله داود، أن يصوم يوم ويفطر يوم، لكن هذا لمن وجد في نفسه قوة. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم من رحمته بدأ بالأيسر ليس بالأشد. لذلك السنة الثانية لمن لم يستطع أن يصوم صيام داود، يصوم يوما ويفطر يومين، يقارب صيام داود. وهذا بحديث النبي السابق، النبي قال له ذلك. النبي بدأ من تحت، بدأ من السهل، 3 أيام. يا رسول الله أقوى، أنا عندي قوة. قال: إذا صوم يوم ويفطر يومين، أصعب شوية وأعلى في الدرجة. يا رسول الله عندي قوة. قال: إذا أفطر يوم وصوم يوم. إذن من لم يستطع صيام داود يصوم يوم ويفطر يوم، ممكن يقارب يصوم يوم ويفطر يومين، وهذا لنفس الحديث الذي ذكرنا. Masih dalam penjelasan berdalil dengan hadis Ibnu Umar, di mana Rasulullah SAW, Abdullah bin Amr bin As, hadis Abdullah bin Amr bin As. Mohon maaf salah, Abdullah bin Amr bin As hadisnya, jadi bukan Ibnu Umar. Di sini di mana Rasulullah SAW ketika ada seorang yang datang tadi, beliau datang dengan suatu kemudahan. Nah, tetapi karena orang itu tersebut mungkin menekan, ingin melakukan yang terbaik, maka diberikanlah puasa Daud. Tetapi selain puasa Daud ternyata ada lagi. Kalau kita kan biasanya tahu nih puasa, sehari berbuka, benar Pak Rewan? Tapi ternyata dari hadis ini yang dimana Rasul tadi datang, udah deh kamu puasa 3 hari dalam 1 bulan. Kalau masih kurang maka dikasih
puasalah 1 hari, berbukalah 2 hari. Nah, ini mungkin sebagian baru dengar ini. Selain puasa Daud nih, ternyata puasa sehari, berbuka 2 hari. Dari hadis ini juga dalilnya. إذن أفضل الصيام صيام داود أن يصوم ويفطر يوم. طيب بعد ذلك أن يصوم يوم ويفطر يومين. بعد ذلك في نفس الحديث وهو الأيسر الذي ذكره النبي صلى الله عليه وسلم أن يصوم 3 أيام من كل شهر عموما، أي 3 أيام، لكن الأولى والأحسن أن يصوم 3 البيض، وسموا بيض لأن القمر يكون مكتمل وأبيض، وهو 13 و14 و15، هذا الأفضل. لو صام 3 أيام من الشهر عموما أخذ الفضيلة، لكن لو صام 3 البيض يكون أحسن، لأن عندنا حديث في 3 البيض. هذا الحديث حديث أبو المنهال، صحابي من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بصيام أيام البيض 3، والعرب تطلق أيام البيض على الأيام التي يكتمل فيها القمر، معروفة عند العرب 13 14 15. الذي فصل هذا إذن حديث ابن عمر مطلق، ابن عمرو بن العاص، حديث ابن عمرو بن العاص مطلق 3 أيام في الشهر، لكن جاء حديث ابن منهال مقيد، يعني فصل أكثر، أي 3 أيام، فقال 3 البيض. ثم جاء حديث أبو ذر، لأن البعض يقول لعل 3 البيض أول 3 أيام في الشهر، ما الدليل؟ يقول له يا أخي هي عادة العرب، ما أدراني بعادة العرب، مع أن عادات العرب التي أقرها الإسلام أصبحت تشريع. هذه قاعدة شرعية يا أحباب، عادات العرب التي أقرها الإسلام أصبحت تشريع، لكن مع ذلك عندنا حديث أبو ذر حدد بالأيام. قال أبو ذر قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صمت من شهر 3، إذا صمت من شهر 3 فصم 13 و14 و15. خلاص النبي حسم المسألة هذه. تفضل. بمعنى 3 دهر هذا 13 14 و15. نعم، يعني من كان سيصوم 3 أيام في الشهر الأولى الأولى أن يصوم 13 14 15 الأولى، لكن لو صام 3 أيام يجوز 3 أيام أي يوم في الشهر، أي 3 أيام في الشهر، لكن الأفضل هذا. Oke, jadi beliau menjelaskan masih dalam hadis itu yang dimana paling utama adalah puasa Daud. Kemudian kalau nggak bisa yang lebih dekat, yaitu puasa 1 hari kemudian berbuka 2 hari. Kalau nggak bisa juga silakan mendatangkan yang paling mudah. Apakah itu? Puasa 3 hari dalam 1 bulan. Tetapi puasa dalam 3 hari 1, maksudnya ini mengikuti bulan Hijriah ya. Nah, tapi Hijriah sahih. طبعا Hijriah. Ikut bulan Hijriah pastinya. Di mana itu dalam hadis Ibnu Amr Ibnu As itu mengatakan bahwasanya 3 hari tapi secara umum. Kemudian datang hadis Abi Minhal menjelaskan bahwasanya 3 hari itu ya ayamil bid. Apa ayamil bid? 13, kemudian 14 dan 15. Kenapa disebut ayamil bid? Karena di bulan itulah, di hari itulah bulan itu sempurna. Nah, makanya dikatakan hari yang baik, yang putih, yang terang. Kemudian lebih diperjelas lagi bahwasannya dari hadisnya Abu Dzar, di mana dikatakan bahwasannya 3 hari itu kalau kamu puasa 3 hari ya puasa 13, 14 dan 15. Jadi secara umum 3 kapan aja boleh. Hanya saja lebih utama dan lebih afdal kita mengikuti hadis ini, yaitu 13, 14, 15. طيب إذن ذكرنا الآن النوع الأول من الصيام المشروع، لأن هناك صيام لا دليل عليه. سنذكر بعض البدع في هذا الأمر. أنا أتكلم عن الصيام المشروع، من أراد أن يصوم صيام جائز، صيام مشروع، صيام مستحب، هذا الصيام. خلاف هذا بدعة. إذن صيام يوم وإفطار يوم
صيام يوم وإفطار يومين، صيام 3 أيام من كل شهر. الرابع أن يصوم ما شاء في شهر محرم. شهر محرم هذا مفتوح، لو أراد أن يصوم شهر محرم كامل يجوز، شهر محرم فقط ممكن. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم. وفي أدلة كثيرة على هذا. إذن هذا يجوز. Oke. Jadi beliau menambahi penjelasannya bahwasannya inilah puasa-puasa sunnah yang disyariatkan. Selain ini kebanyakan itu disebut bid'ah. Ini beliau menyampaikan ya, bukan saya Pak. Dan itu pun didukung dengan dalil-dalil. Dari 3 ini kemudian tambah lagi 1, 4. Apakah puasa sunnah yang disyariatkan? Yaitu adalah puasa di bulan Muharram, kapan aja. Intinya puasa di bulan Muharram kapan saja. Dengan dalil bahwasanya bulan yang paling utama setelah bulan Ramadan adalah bulan Muharram. Nah, jadi di bulan Muharram inilah kita banyak dalil yang menyebutkan ya boleh saja puasa kapanpun. Boleh 1 bulan penuh, boleh. Nah, jadi setelah 3 tadi, maka ketambahan yang 4 adalah puasa di bulan Muharram kapan saja dan boleh sebulan penuh. Wal hadis di Sahih Muslim. Sahih Muslim. طيب. السنة الخامسة. السنة الخامسة. ونحن الآن مقبلين عليها إن شاء الله بإذن الله. وهو صيام 6 أيام من شوال. 6 أيام من شوال. دليلها الحديث في صحيح مسلم والبخاري أيضا. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ب6 من شوال كان كصيام الدهر، كأنه صام السنة كاملة، ولو واظب على هذه في كل سنة كأنه صام عمره كله. طب كيف صام السنة كاملة؟ كيف صام السنة كاملة؟ طيب كما ذكرنا في 3 أيام من كل شهر. رمضان كم يوم؟ 30 يوم. و6 من شوال 36 يوم. والحسنة ب10 أمثالها 360، يعني ما يعادل 360 يوم. يعني أنت صمت 36، اضرب في 10، الحسنة ب10 أمثالها، يعني كأنك صمت 360 يوم، والسنة 360 يوم. شوف كرم الله سبحانه وتعالى. الله كريم الله، لكن أين المقبلين على العبادة؟ يعني الله كريم لكن يريد من يقبل على العبادة وهو يحاسبه بكرم وسخاء. Kemudian yang kelima adalah yang disyariatkan puasa 6 hari di bulan Syawal. Di mana hadisnya tadi, hadis-hadis yang disebutkan tadi dari Muslim dan Bukhari. Barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan kemudian mengikuti setelahnya puasa 6 hari, seperti kalau dia puasa 6 hari setelah itu, setelah puasa Ramadan tambah lagi 6 hari, seperti halnya seakan-akan dia puasa 1 tahun penuh. Nah, Syekh Mahmud menjelaskan bahwasannya apa sih atau kenapa sih kok bisa puasa tersebut dijadikan seperti 1 tahun penuh. Nah, beliau menganalogikan bahwasannya pertama puasa Ramadan berapa hari Pak Rewan? 30. Ditambah Syawal berapa? 6 hari, jadi 36. Dikalikan setiap puasa kebaikannya berapa? 10 dikali berarti berapa? 360. Hampir sama seperti hitungan hari dalam 1 tahun. Nah, maksudnya seperti itu. انظر الكرم، الله كريم والله. يعني أنت ممكن تصوم في السنة أكثر من سنة. يعني من صام رمضان و6 من شوال أخذ أجر صيام سنة كاملة، تمام؟ ومن صام 3 أيام من كل شهر
أخذ صيام أجر صيام سنة كاملة، إذا أخذ أجر صيام سنتين في سنة واحدة. تجارة مع الله سبحانه وتعالى، تاجروا مع الله. نحن ما شاء الله في تجارة الدنيا ممتازين ما شاء الله، أين تجارة الآخرة؟ لا تقصد صوم الدهر هذا 6 أيام أو ماذا؟ حديث النبي من صام رمضان 3 أيام في و6 من شوال كان كصيام السنة كاملة، صح؟ ونحن قلنا قبل ذلك من كان سوف يصوم 3 أيام من كل شهر، النبي قال ماذا؟ كصيام الدهر، لأنه سوف يصوم 360 يوم. إذا من سيصوم رمضان و6 من شوال وأيضا سيصوم 3 من كل شهر، إذا صام 2 في سنة واحدة. كرم سبحان الله. Beliau menjelaskan bahwasanya lihat, memang Allah itu benar-benar sangat mulia. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala benar-benar memuliakan hambanya dengan pahala. Yang pertama tadi kita tahu bahwasanya tadi 30 Ramadan dan 6 hari Syawal sama dengan 1 tahun pahalanya. Kemudian itu kalau kita nggak puasa 1 tahun tapi kita hanya puasa dalam hari itu, maka seakan-akan 1 tahun penuh. Belum lagi pahala di mana sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya barang siapa yang setiap bulan puasa 3 hari tadi ya, 3 hari tadi, itu maka pahalanya seakan-akan dia puasa selama 1 tahun. Berarti kalau kita menjalankan keduanya, maka seakan-akan kita puasa dalam 1 tahun 2 tahun. Beliau menjelaskan bahwasanya ini merupakan sebuah tijarah. Apa? Inilah disebut perdagangan bukan duniawi, perdagangan akhirat. Nah, perdagangan akhirat ini masa kita nggak mau ngambil nih? Mana nih orang-orang yang perdagangan dunianya sangat menonjol atau sangat antusias. Tetapi dengan hal ini mana nih orang-orang yang mau berdagang dengan Allah nih? Jadi beliau mengharapkan mudah-mudahan kita semua menjadi orang yang mengamalkan sunnah tersebut. طيب السنة السادسة في الصيام، يشرع أو يستحب صيام يوم عاشوراء. ما هو عاشوراء؟ هو اليوم العاشر من شهر محرم، وللعلم يا أحباب يوم عاشوراء كان هو الواجب قبل رمضان. قبل أن يفرض رمضان كان يوم عاشوراء واجب فرض على المسلمين، لما جاء رمضان أصبح سنة. فبقي سنة، لأن يوم عاشوراء هو اليوم الذي نجى الله فيه موسى من فرعون وفلق له البحر. لما النبي وجد اليهود يحتفلوا بهذا اليوم فسأل عنه فقالوا هذا اليوم الذي نجى الله فيه موسى من فرعون وفلق له البحر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نحن أولى بموسى منهم. فكان بداية تشريع الصيام. إذن يشرع صيام يوم عاشوراء وهو العاشر من شهر محرم. قال صلى الله عليه وسلم صوم يوم عاشوراء يكفر سنة ماضية. ما شاء الله. الله الجنة سهلة لكن تريد العاملين. أين العاملين؟ تفضل. Sekarang adalah sunnah yang ke-6, yaitu puasa di bulan Muharram, yaitu puasa Asyura. أليس عاشر يوم العاشر؟ اليوم العاشر من شهر محرم. Yaitu hari ke-10 di bulan Ramadan. Di bulan Muharram salah. Mohon maaf. Di mana ini dalilnya bahwasanya puasalah kalian di hari ke-10 bulan Muharram, maka akan dihapuskan dosa 1 tahun sebelumnya. Nah, jadi 1 tahun yang telah lalu dihapuskan. Beliau menekankan bahwasanya lihat di sini adalah kemudahan, keistimewaan dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Di mana mendapatkan surga pada dasarnya itu mudah. Tetapi untuk mendapatkannya butuh amaliyah, butuh pengerjaan, butuh amal lah. Harus dikerjakan nih, bukan hanya didambakan atau hanya dirindukan saja, tapi benar-benar harus dikerjakan. Dan pada dasarnya beliau menyampaikan puasa
yang wajib sebelum Ramadan adalah puasa di bulan Muharram hari ke-10 ini. Tetapi ketika datangnya Ramadan maka bulan Ramadan menjadi wajib puasa dan hari ke-10 menjadi sunnah. Kenapa sunnah? Sebabnya adalah karena Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Musa dari Firaun. Nah, maka Rasul mengatakan kita lebih utama untuk melaksanakannya daripada orang-orang Yahudi. Begitu Pak Rewan. السنة السابعة صيام يوم تاسوعاء. إذا الماضي عاشوراء وهو اليوم العاشر المحرم، ذكرنا الدليل. هذه السنة السابعة صيام يوم تاسوعاء، وتاسوعاء هو التاسع من شهر محرم، ودليلها حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل، يعني لو عشت للسنة القادمة، لأصومن التاسع، وفي رواية تاسوعاء. لكن النبي صلى الله عليه وسلم مات ولم يصمه، لكن قال: لو كنت سأعيش للسنة القادمة سوف أصوم اليوم التاسع مع العاشر. يؤكد هذا أيضا أحاديث أخرى، لكن لا داعي، هذا يكفي إن شاء الله بإذن الله. Kemudian sabi'ah. نعم، السنة السابعة. Sekarang yang ketujuh adalah masih dalam bulan Muharram, yaitu berpuasa di tanggal 9 pada bulan Muharram. Nah, sebagaimana hadisnya bahwasanya dari Ibnu Abbas meriwayatkan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya Nabi berkata, kalau seandainya saya masih hidup maka pada tahun depan maka saya akan berpuasa sungguh-sungguh. Di sini ada penekanan ya Pak Rewan. Sungguh-sungguh saya akan berpuasa pada hari ke-9 Tasi' atau di riwayat lain Tasu'a. Nah, jadi beliau memang belum mengamalkan, hanya saja ini adalah sunnah qauliyah beliau. Jadi ini adalah sunnah yang ketujuh. إذن الأفضل من يريد أن يصوم عاشوراء يصوم عاشوراء وتسوعاء سويا، هذا أفضل. هذا ما أراده النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، السنة الثامنة يستحب صيام يوم عرفة لغير الحجاج. الحاج لا يصوم في عرفة، لكن لغير الحجاج يستحب صيام يوم عرفة. قال صلى الله عليه وسلم، والحديث في الصحاح: صوم يوم عرفة يكفر سنتين. يعني عاشوراء يكفر سنة ماضية، عرفة يكفر سنتين، سنة ماضية وسنة مستقبلة. نحن سنشرح مسألة تكفير السنوات هذه بعد أن ننتهي إن شاء الله، ماذا يعني تكفر. قال صلى الله عليه وسلم: صوم يوم عرفة يكفر سنتين ماضية ومستقبلة. ما شاء الله. تفضل. Sekarang sunnah yang ke-8 adalah di mana puasa sunnah pada hari Arafah bagi orang yang tidak melaksanakan haji. Nah, ini kalau ini tentunya kita sering ya, masyhur atau kita tahu lah, ini terkenal lah ini sunnah ini. Yang dalilnya adalah bahwasanya berpuasalah pada hari Arafah, maka akan menggugurkan apa? Menggugurkan apa? 2 tahun. 2 tahun dosa dari dosa. 2 tahun itu maksudnya adalah 2 tahun, 1 tahunnya 1 tahun yang telah lampau, yang kemarin maksudnya, dan 1 tahun yang akan datang. السنة التاسعة يشرع أو يستحب يوم الاثنين، وهذا لحديث أبي قتادة رضي الله عنه: سئل النبي عن صيام يوم الاثنين فقال: يوم ولدت فيه
وأنزل علي فيه القرآن، يعني أقرهم على الصيام فيه. Kemudian yang kesembilan adalah puasa sunnah hari Senin. Ini juga kita tahu, tetapi mungkin sedikit yang paham tentang bahwasannya dalilnya dikatakan Nabi ditanya oleh seseorang tentang puasa hari Senin. Kenapa sih puasa hari Senin? Ada apa gitu? Kemudian Nabi Muhammad menjawab, hari itu adalah di mana aku kemudian dan di mana pada hari Senin itu pula diturunkannya wahyu kepadaku. Nah, ini. Kemudian tadi ada yang saya lupa, di mana Syekh Mahmud menyampaikan bahwasanya kalau puasa yang afdol tadi, yang hari Muharram tadi, di Muharram yang 10 atau 9 itu, paling afdolnya adalah mengamalkan yang 9 dan yang 10. السنة العاشرة يشرع أو يستحب صيام يوم الخميس، وأيضا ورد فيه دليل، وهو لحديث عائشة رضي الله عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتحرى صيام الاثنين والخميس، والحديث صحيح بشواهده. عائشة تقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام الاثنين والخميس، والحديث صحيح. تفضل. Yang ke-10 adalah puasa sunnah hari Kamis. Nah, kalau ini kita tahu juga. Kalau yang tadi Senin itu dalilnya ya. Sekarang yang Kamis adalah di mana dari Aisyah, semoga Allah meridainya, bahwasannya Nabi Muhammad SAW itu senantiasa puasa pada hari Senin dan hari Kamis, atau Kamis dan Senin. Nah, jadi dari dalil ini menunjukkan puasa sunnah yang ke-10 adalah puasa hari Kamis. هناك إذن عندنا كم سنة ثبت فيها دليل في الصيام؟ 10 فقط. البعض يقول أين العشر الأول من ذي الحجة؟ أين الصيام في العشر الأول من ذي الحجة؟ قيل، وعندما نقول قيل هذا مصطلح فقهي معناه أنه كلام ضعيف. عندما تقرأ في كتاب فقهي أو كتاب حديث تسمع كلمة قيل أو روي، هذا تضعيف للرواية. قيل بمشروعية صيام العشر الأول من ذي الحجة، ولكن هذا القول لا يصح، لأن الحديث في العشر الأول من ذي الحجة لم ينص أبدا على الصيام، ولم يذكر الصيام فيه، ولم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يحرص على صيامهن. طيب ما هو الحديث؟ ها هو الحديث. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما العمل في أيام أفضل منه في هذه، أي العشر من ذو الحجة؟ قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء، يعني مات في سبيل الله. إذا لم يذكر فيه الصيام، ولم يثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم خصه بالصيام. إذن كلام النبي صلى الله عليه وسلم في كافة أعمال العبادات ليس في الصيام فقط. إذن في العشر من ذي الحجة مفتوح العمل الصالح، كله مفتوح: بر الوالدين، صلة الرحم، الصدقة، النفقة، عون الضعيف، كله مفتوح، صلاة، ذكر، قرآن، كله مفتوح. نقول الصيام من العشرة من ذو الحجة، هذا لا يجوز، وهذا يقع في البدعة. وقد ذكر العلماء 6 شروط لتكون العبادة صحيحة، وأنا لن أشرح، هذا فيه شرح.
قالوا صحة سبب العبادة. 2 مشروعية جنس العبادة. 3 موافقة الكيفية، أن تكون الكيفية موافقة لكيفية النبي صلى الله عليه وسلم. موافقة القدر لا يزيد عما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم. التزام الزمان، يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال عاشوراء يوم 10 محرم، لا يصح أن تصوم يوم 20 محرم، إذا تلتزم بالزمان. التزام المكان، لو أن هناك عبادة مكانية لا يجوز لك أن تغيرها، فهناك أماكن لها فضائل، فمثلا الملتزم عند الكعبة له فضيلة، لو ذهبت أي مكان آخر لا يصح. إذا العبادات لها ضوابط يا أحباب، لها ضوابط. طيب هل الصيام ممنوع؟ أنا لا أقول ممنوع، هو من جملة العمل الصالح، لكن لا تعتقد أن النبي فعله أو حث عليه، لا تعتقد أن النبي فعله أو حث عليه. ثانيا لا تعتد عليه، يعني لو صمت العام الماضي لا تصوم هذا العام، والله أعلم. طبعا. 10 ذو الحجة عشر أو 10 يوم. من الأول 10 أيام، لأن البعض يصوم أول 10 أيام من ذو الحجة من أول إلى 10 إلى أن يأتي يوم عرفة. Nah, sekarang beliau menjelaskan tentang puasa yang tidak ada syariatnya secara khusus maksudnya. Di mana beliau seakan-akan maksudnya pakai pertanyaan. Puasa yang disunahkan tadi 10 ini. Kemudian pertanyaan beliau, di manakah puasa 10 hari di bulan Dzulhijjah? Nah, di sini beliau menyatakan bahwasannya puasa di bulan Dzulhijjah tersebut tidak ada pengkhususan atau tidak ada yang namanya ketentuan di situ bahwasanya di situ puasa. Bahkan di dalam dalilnya, nah di sini mengatakan bahwasanya tentang apa sih perbuatan yang paling utama di bulan Dzulhijjah? Ada fi syahr Dzulhijjah saya. أول 10 أيام ذو الحجة. Apa sih perbuatan yang paling baik di 10 hari awal di bulan Dzulhijjah? Nah, kemudian di situ tidak ada ketentuan bahwasanya puasa 10 hari itu. Dan beliau tidak mengatakan bahwasanya puasa itu secara khusus bid'ah. Tetapi beliau mengatakan memang tidak ada di situ. Dan setelah yang tidak ada pengkhususan di situ, di mana ibadah itu yang bisa diamalkan memiliki 6 syarat. Apa aja sih 6 syarat? Yang pertama, kalau ibadah itu adalah ada sebab ibadahnya secara sah dari Rasulullah SAW. Kemudian syariatnya itu jelas, syariat secara jenis. Apa sih jenisnya ibadah itu jelas. Kalau di sini kan secara umum amal ibadah yang mendekatkan kepada Allah, amal soleh lah maksudnya. Yang pertama itu, yang kedua adalah syariat tentang jenisnya. Ada nggak sih dari Rasulullah? Ternyata tidak. Kemudian bertemu tentang ataupun tentang kaifiyah, tentang bagaimana ibadah itu harus ada apa muwafaqah bahasa Indonesianya. Yani yaf'al kama fa'ala an-nabi بالضبط. Ini maksudnya sepaham, sesuai dengan perbuatan gimana sih Nabi melakukannya? Ternyata kan tidak ada. Kemudian yang keempat adalah juga sesuai dengan kadar ibadah tersebut. Maksudnya tidak lebih dan tidak kurang. Yang kelima adalah tentang waktunya ibadah itu kapan? Kalau itu kan dilihat, oh ternyata dari sini kurang terlihat nih. Ada nggak sih waktu khususnya? Maksudnya kalau seandainya waktunya itu di bulan ini, ya tidak boleh dilaksanakan di bulan kayak bulan puasa, tidak boleh dilaksanakan selain pada bulan Ramadan. Yang terakhir adalah syaratnya adalah juga harus adanya di situ syarat ketentuan waktu, ketentuan tempat. Kayak haji, kalau seandainya kita haji pindah misalnya ke Borobudur, nggak mungkin gitu kan. Jadi harus 6 ini.
Karena kalau 6 ini tidak terpenuhi, maka itu hilanglah untuk dilaksanakan sunnahnya maksudnya. الذين يقولون بصيام العشر من ذي الحجة يستدلون بحديث، ليس الحديث هذا فقط، لأن هذا الحديث كما ذكرنا لم يذكر في الصيام. يستدلون بحديث اسمه مشهور باسم حديث هنيدة بن خالد. أنا سأذكر لكم الحديث هذا ونبين لكم حكمه. حديث هنيدة بن خالد عن امرأته عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 من ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر، أول 2 من الشهر والخميس. يقول قال حديث ذكر أنه يصوم 9 أيام من ذي الحجة. الحديث يا أحباب ضعيف ليس صحيح. هذا رقم 1. رقم 2 أنه يخالف حديث في صحيح مسلم. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صائما في العشر قط. إذا نقدم حديث ضعيف على حديث في صحيح مسلم؟ لا طبعا لا يصح. في 10 تقصد هذا 10 ذي الحجة. Oke. Kalau hadis yang pertama tadi tentang pertanyaan beliau puasa Dzulhijjah tadi, itu adalah hadis secara umum. Nah, sekarang beliau mendatangkan kalau ini secara umum, kemudian diperjelas dari 6 syarat itu, karena kalau tidak masuk dari 6 syarat itu maka tidak sah puasanya, bisa dikatakan seperti itu. Kemudian ada juga enggak gitu. Ada juga nih dalil yang lain yang menyatakan bahwasannya Rasulullah SAW itu berpuasa pada 9 hari dan hari ke-10 di bulan Dzulhijjah. Hadis ini, tapi dikatakan hadis ini adalah dhaif hadisnya. Hadis yang dhaif. Kenapa? Karena didatangkan lagi dengan hadis Aisyah, bahwasannya Aisyah meriwayatkan dalam Bukhari bahwasanya Rasulullah SAW tidak pernah berpuasa. Maksudnya saya tidak pernah melihat Rasulullah berpuasa pada bulan ini. Pada bulan apa maksudnya bulan ini? Bulan Dzulhijjah. Nah, makanya dari situ, kalau tadi kan secara umum yang pertama nggak ada nih keumuman hadisnya, kekhususan hadisnya. Kemudian didatangkan khusus, tapi ditolak juga dengan hadis yang lebih kuat. إذن يا أحباب، الصيام المشروع والجائز كم نوع؟ الصيام النافلة 10 أنواع فقط. ما عدا هذه 10 لا يجوز، بدعة. صيام يوم الإسراء والمعراج، ما هذا؟ بدعة. صيام المولد النبوي، هذا بدعة. نسمع كثيرا تخصيص منتصف شعبان. أين الدليل؟ أين الدليل؟ نحن قلنا الأصل في العبادات التوقيف، يعني لا تفعل عبادة إلا بدليل، فهذا هو ما ثبت فيه الدليل. ما عدا ذلك أنا لم أجد أدلة صراحة. Jadi dari penjelasan beliau adalah di mana puasa yang disyariatkan, ada puasa sunnah yang disyariatkan, maksudnya adalah puasa yang 10 macam tadi yang dijelaskan beliau. Dan beliau mengatakan bahwasanya puasa-puasa di mana? Misalnya puasa Sya'ban, puasa di hari kelahirannya Nabi, Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu secara mungkin يوجد دليل لكن ضعيف. لا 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 يوجد. بدعة. Beliau menyatakan bahwasannya itu tidak terdapat dalilnya. Maka beliau menyatakan bahwasannya perbuatan tersebut adalah, puasa tersebut adalah bid'ah. Kecuali yang 10 ini ya. Sampai yang Dzulhijjah tadi kan ada hadisnya, tetapi ditolak dengan hadis yang lainnya. Nah, jadi paham ya para Iwan ya. Puasa 10 macam puasa sunnah ini nih yang ada dalil yang kuatnya. طيب، أخيرا نحن ذكرنا في صيام يوم عاشوراء، نسمع كثيرا يكفر السنة الماضية ويكفر السنة المقبلة. ما معنى يكفر؟ ففي صيام يوم عاشوراء فضيلته أنه يكفر سنة ماضية،
في صيام يوم عرفة يكفر سنتين ماضية ومستقبل. ما معنى يكفر؟ طيب سنشرح يكفر الآن. تفضل. Oke. Sekarang sebelum menuju akhir beliau menjelaskan bahwasanya kalau tadi beliau sudah menjelaskan puasa tadi yang sunnah tadi ada beberapa yang yukafir atau menggugurkan dosa 1 tahun sebelum atau 1 tahun sesudah. Tetapi apa sih yang dimaksud menggugurkan tersebut? Nah, beliau akan menjelaskan sekarang. لأن البعض يقول طيب خلاص يعني أنا سأصوم عرفة وأفعل ما أشاء في هذا العام قد غفر لي. لا يصح، هذا التلاعب بالدين. لا يا أحباب، انتبهوا جيدا معنى التكفير. أولا لابد أن نعرف أن التكفير هذا فضل من الله وليس واجب عليه. افهموا هذه المسألة جيدا. نحن لم نفرض على الله أن يكفر لنا، هذا تفضل الله به علينا. إذن هو يعلم من يستحق التكفير ومن لا يستحق التكفير. هذا رقم واحد. تفضل. Beliau menjelaskan bahwasanya لأن لو هذا حق لك على الله سيعطيك إياه لا محالة، لكن هذا هو ليس حقك، هو تفضل به. إذن هو يعلم من يستحق ومن لا يستحق. هذا رقم واحد، ليس واجب على الله، لكن الله لا يخلف وعده. الله لا يخلف وعده، لكنه يعلم من يتحقق فيه الوعد ومن لا يتحقق فيه الوعد. Puasa sunnah di sini ini ada sebuah ibarat di mana bukan kalau seandainya digugurkannya dosa 1 tahun sebelumnya dan 1 tahun sesudahnya, kemudian kita cuma puasa Arafah nih misalnya, udah saya nggak mau puasa yang lain aja, bukan gitu juga maksudnya. Tetapi maksudnya juga kita harus tahu nih bahwasanya yang disebut takfir di situ, pengguguran di situ bukan kewajiban Allah. Nah, perlu digarisbawahi ini, bukan kewajibannya Allah. Hanya saja itu merupakan keutamaan yang diberikan oleh Allah kepada kita. Nah, jadi intinya barang siapa yang melaksanakan itu belum tentu mendapatkan. Maka beliau menambahkan di situ di mana Allah Subhanahu wa taala nanti yang melihat. Kalau seandainya orang tersebut melaksanakan yang disunahkan tadi seperti Arafah tadi, dilihat nih. Kalau seandainya dia memenuhi syarat, kemudian maka diberikanlah ganjaran dihilangkannya dosa sebelum dan sesudahnya 1 tahun. Tetapi kalau tidak memenuhi syarat maka Allah nggak wajib ngasih. Ya udah berarti mungkin hanya dapat pahala apa yang dia letih gitu. Paham Pak Rewan? طيب. Jadi bukan kewajiban. المسألة الثانية، ما الذي يكفر؟ هل كل الأعمال تكفر؟ لا. كل أعمال التي تدخل تحت مسميات الشرك بأنواعها هذه لا تدخل في التكفير مطلقا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إذن أي عمل يندرج تحت أعمال الشرك بأنواعه، شرك الدعاء، شرك التوسل، كل أنواع الشرك التي ذكرناها في دروس العقيدة هذه لا تكفر. Setelah kita tahu tadi bahwasanya bukan kewajiban tetapi merupakan sebuah kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang kita harus tahu juga nih, apa sih yang digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Ternyata yang digugurkan dosa tersebut adalah di mana dosa yang tidak bersangkutan dengan syirik. Atau bersekutu dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Sudah jelas ayatnya bahwasanya Allah mengampuni dosa-dosa selain syirik. الأمر الثاني الذي لا يكفر الكبائر. الكبائر لا تكفر لأن الكبيرة لا تغفر إلا بتوبة تأتي بها بشروطها. ما هي شروط التوبة؟ أن يندم على فعله ويعزم على عدم العودة مرة ثانية ويتوب إلى الله توبة نصوحا. إذا الذي يكفر هو اللمم، صغائر الذنوب. أما الكبائر لا بد لها من توبة وتخصيص. حتى سن البعض لها ركعتين اسمها ركعتين توبة، ووضع فيها الدكتور عبد العزيز الجبرين
رسالة في هذه الصلاة ركعتين التوبة هذه، لأن لابد أن تخصص الذنب الكبيرة التي ارتكبتها، وأنك تريد أن تتوب منها، وأنك ندمت عليها وتعزم على أن لا تعود لها مرة ثانية. هذه اسمها توبة من كبيرة. لكن تقول تفعل الكبائر وتتساهل وتقول يعني خلاص سيغفر لي بصيام العرفة وعاشور، لا، الكبائر لا تدخل في التكفير، لأن الكبائر شرطها التوبة. الكبائر ماذا؟ الكبائر كبائر الذنوب التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم، مثل القتل والسرقة والزنا وشرب الخمر والغيبة والنميمة، عقوق الوالدين. Sekarang beliau menjelaskan juga bahwasanya di mana yang diampuni itu tadi kan bukan tidak bersangkutan dengan syirik. Dan ternyata selain itu ada lagi, yaitu tidak melaksanakan dosa-dosa besar seperti tadi zina, kemudian durhaka kepada orang tua, kemudian minum minuman keras, kemudian itu عقوق الوالدين، السرقة، mencuri, adu domba, القتل، fitnah, membunuh, bukan fitnah, membunuh, النميمة. Itu tidak diampuni juga kecuali dengan beberapa syarat, yaitu syaratnya harus taubat. Dan di situ disunahkan taubat itu ada namanya salat 2 rakaat, salat taubat. Dan bukan semata-mata okelah kita misalnya puasa aja nggak apa-apa, melaksanakan dosa tetap jalan dosa besar, nggak gitu juga. Itulah yang disebut agama ini mudah tapi tidak memudahkan. Nah di situ juga syaratnya, apa sih syaratnya? Syaratnya kalau kita ini mau taubat, yang pertama kita ya harus menyesal bahwasanya kita telah melakukan dosa tersebut. Yang kedua adalah kita berjanji pada diri kita untuk tidak akan pernah melakukan lagi. Yang ketiga kemudianlah kita melakukan taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa ini maka dosa yang takfir atau pengguguran dosa tadi maka tidak jalan kecuali dengan syarat ini. الأمر الثالث حقوق العباد. حقوق العباد، فلا يقول إنسان أنا سوف أصوم صيام يوم عرفة وأخذ أموال شريكي في التجارة أو أخذ أموال صديقي ويكفرها الله سبحانه وتعالى، أو لا أسدد الديون التي علي. لا طبعا، حقوق العباد لا تكفر لا في الدنيا ولا في الآخرة. يعني حتى الشهيد يغفر له كل شيء إلا الدين والشرك طبعا. فحقوق العباد لا تدخل في الكفارات أيضا. Oke, setelah syirik kemudian dosa besar, nah yang ini dosa yang bersangkutan dengan hak-haknya manusia, hak-haknya kemanusiaan, kawan-kawan atau saudara kita. Di mana di situ juga kalau tadi yang kedua tuh masih enak tuh, kita masih bisa langsung aja kita nih taubat nih. Tetapi dengan janji tidak mengulangi. Nah, ini yang ketiga yang agak sulit. Di mana kita tidak boleh melupakan apa yang telah kita lakukan. Maksudnya apa? Harus minta maaf kepada orang yang telah kita zolimi atau telah kita utangi tapi nggak mau bayar. Nah itu, atau telah kita ambil haknya yang lain. Dan beliau juga menekankan bahwasanya terutama hutang itu di mana semua dalilnya adalah semua dosa itu juga bisa diampuni atau bisa digugurkan, kecuali nanti itu ada namanya hutang. Hutang tetap itu tidak akan pernah hilang kecuali telah dibayarkan. إذن الأعمال التي لا تدخل في الكفارات كما قلنا، أولا الكبائر، الشرك لا يدخل، كبائر الذنوب لا تدخل، حقوق العباد. هناك أعمال تقع في جريمتين أو مشتركة في نقطتين من هؤلاء، أعمال هي في ذاتها كبيرة من الكبائر وهي في ذاتها حق من حقوق العباد. هذه مشكلة، وللأسف يعني هي من أخطر الذنوب، وللأسف هي من أكثر الذنوب، لأنها تستلزم توبة وتستلزم استحلالها من صاحبها من العبد المخلوق، وهذه الغيبة والنميمة.
رأيتم أخطر ذنبين وللأسف هم أكثر ذنبين الآن إنا لا راجعون. Dari tiga hal atau tiga dosa tersebut, ternyata beliau menggarisbawahi seperti yang saya jelaskan sebelumnya, bahwasannya ternyata memang ada dosa yang dimana ada dosa yang ngeri, yang besar maksudnya, dan juga ada dosa yang memang dia itu tidak dikabulkan atau tidak dihilangkan dosanya karena masuk dua hal tadi. Pertama, masuk dari dosa besar. Yang kedua, masuk kepada dosa yang mengambil hak-hak manusia. Nah, apakah itu? Yaitu adu domba. Adu domba dan sebar-sebar gosip. Nah, inilah dimana dosa ini sudah masuk dosa besar, masuk juga dosa yang dalam ngeri, dosa yang mengerikan. Di sini harus digarisbawahi Pak Rewan. Mudah-mudahan kita tidak termasuk orang yang melakukan hal tersebut. بهذا نكون بفضل الله سبحانه وتعالى انتهينا من هذا الباب وأخذنا الصيام المشروع في الإسلام. واللقاء القادم نختم كتاب الصيام بالباب الأخير وهو الصيام المنهي عنه. هناك صيام حرام، هناك صيام محرم لا يجوز أن تفعله. ما هو وفي أي الأيام؟ هذا ما سنعرفه في اللقاء القادم إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.